Halo guys, tontonnya video animasi saya tentang teknik batuk efektif dan etika batuk yang benar oleh saya, Erika Tenine, dari Program Studi Keperawatan Fakultas Kesehatan Universitas Kristen Indonesia Maluku. Apa itu batuk efektif? Batuk efektif merupakan suatu metode batuk dengan benar di mana energi dapat dihemat sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Apa tujuannya? Tujuannya adalah mengeluarkan semua udara dari paru-paru sehingga menurunkan frekuensi sesak napas, menghemat energi, melatih otot-otot pernapasan, dan melatih pasien agar terbiasa melakukan cara pernafasan dengan baik. Bagaimanakah teknik batuk efektif? Tekniknya sebagai berikut. Hal pertama yang harus dilakukan adalah sebagai berikut, yaitu atur posisi pasien setengah duduk. Kemudian anjurkan pasien untuk minum air hangat. Setelah itu, anjurkan pasien untuk tarik napas dari hidung, lalu keluarkan lewat mulut. Lakukan sebanyak 4-5 kali. Pada tarikan nafas yang terakhir, nafas ditahan selama 1-2 detik, angkat bahu dan dada dilonggarkan, serta batukan dengan kuat. Kemudian keluarkan dahak dan lakukan berulang kali. Dahak telah berhasil dikeluarkan, tindakan batuk efektif telah selesai. Bagaimanakah cara melakukan etika batuk? Cara melakukan etika batuk yang baik adalah sebagai berikut. Ketika batuk dan bersin, tutuplah hidung dan mulut kita menggunakan lengan dalam baju. Selain menutup mulut dan hidung menggunakan lengan baju, bisa gunakan sapu tangan atau tisu untuk menutup mulut dan hidung ketika bersin dan batuk. Selain dari menggunakan lengan baju dalam dan tisu, perlu juga kita memakai masker untuk mencegah penularan batuk dan bersin. Jangan lupa untuk mencuci tangan kita sampai bersih. Demikianlah video dari saya, semoga bermanfaat.